Hora samanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhite akka pikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota, di jamita na naing si pasahatota di partangyangan, songoninang di jamita di hari Minggu, si ganuk Minggu. Di video on, naing patol hason nami tu hita, pikiran nami, taringot tu jamita di partangyangan, ima nagbe epistel di hita, di hari Minggu tanggal 12 November 2020 turpuk ima sian Amos buku ni panurirang Amos bindu 5 ayat 10 alu sahat ro di ayat 27 songon na somal amanginang pos rohanami nunga takas tajaha turpuhi lubi sian 20 hali tapa husor-husor, baru talului akka buku na boy mangurupi hita, termasuk nang akka video-video YouTube na boy mangurupi hita, songon video namion, huhirip pami boy mangurupi hita, di pangaradiota di jamita na naing si patol hasotta. Na perjolo dung takas hujahahami, hupa husor-husor hami, turpuhi, di pikiran nami na perjolo, gabe huingot tami ma adong sada di tahun 1990-an manang didok may musik 90-an band sian Amerika Serikat band rock pop rock na margoar REM jala adok sada lagu ni nasida tabu begion jala makna ni hata-hatana pe tabu begion dang lagu rohani nian alai hata-hata nai mandok losing my religion diterjemah langsung mungkin tu bahasa Batak mago haporsyokku nunga mago haporsyokku terjemahan bebas mungkin tu bahasa Indonesia dia kehilangan harapan kehilangan iman manang nunga mago ugamukku. Nama boto langsung taringot tu aha do makni lagui, tentu nama nurat lagui do alana dak say mura di boto aha do na di rohani panurat ende. Alai sian hata-hata nai berengon jala di jaha sudi sian mulana saharo di ujungna semacam adong di bana kebingungan. Nang mago do haporsyoku, manang na sumarlapata bi ugamukku, naso takas bi haporsyoku, naso takas bi ugamukku ngai dia au marasing dohot konteks ni bangso Israel ditikki zaman ni panurirang Amos naungso nang nasida secara ekonomi kebutuhan kesejahteraan nunga takas ala dimasai Raja Jerobeam II manggum-gumi nasida mereka mencapai kemakmuran secara finansial, politik juga stabil. Nang songoni parugamoon maju dunia tetapi dalam cara yang salah. Tang sitong di pikiran nasida tang adong evaluasi. Serasa diri benar. Serasa apa yang mereka kerjakan benar. Nungatikos be persembahan nami. Jangan dong evaluasi rupanya ngabado tahe tutu persobaun nami. Molo diida tu parangin nami di ngolu sigano pari bado peribadahan nami. Atik nang mago do ugamo nami. Tik nang mago do identitas. Atik na sutakas binasida songon bangso na pinilit ni debata. Danga dong dinasida. Makilala sitong merasa benar dan apa yang mereka kerjakan di pikiran mereka berkenan bagi Tuhan. Alairo panurang Amos paingoton daong. Bahkan akan datang hari Tuhan yang merupakan kegelapan. Bukan cahaya. Dan sinondang haluaon hari ni Tuhani alai hamagoado. Paingoton bangsoi dalam peribadahan persembahan ni nasida tu dewata natorop nasida marsoba tu dewata na dihuton nasida akari raya alai kepalsuan.
ala dang di patupa nasida, manang dang di pajongjong nasida, hati koran maradopon akan apogus. Dang di ulahon nasida uhum ni debata. Romatikina debata ikom manguhum nasida, karena mereka sudah menikmati kepalsuan dalam peribadahan itu. Nungabe lam dinikmati nasida, ngolu naso marhadaulaton, ngulu naso hombartulomo ni rohani debata. Nang pe di pikiran nasida si tong doi. Ala ni dobi nedok diturpon daku halo mohon peleammu. Magigiau marnida parsobaumu. Tum takas di dok debata marhiti panurang Amos. Untuk menyadarkan, untuk melihat kehidupan yang benar setiap hari di umat Tuhan. Tetapi itu jauh. Mereka menyembah, marsomba, mamele, alai, dan sian ias niroha, dan selanjutnya dalam prakteknya tidak ada keadilan di tengah-tengah mereka. Tidak ada keadilan di antara bangsa itu. Jarak sosial, namora lam mamora. Menghimpit na pugus. Atong masih buanot dari jamita di turpuk tahun. Tung tak kasdo ikon hangulu honota. Jala evaluasiota parsombaon na tapatupa salilingon. Parmingguota ibadahta. Ahana tapelehon. Apakah terkoneksi atau berpengaruh pada cara hidup kita dalam masyarakat setiap hari? Jangan-jangan ibadah kita hanya tinggal di dalam gereja. Holan di parmingguan do endeta uli, holan di parmingguan do akapeliat tata pasahar, alai di parange, di ngelu sigano pari, tidak benar terhadap orang lain, tidak adil terhadap orang lain, adong pangaruh paon, adong akaparangi nas hombartulomo ni rohani debata, nak pehita selalu sudah menjadi pemuji yang benar. Sudah merasa penyembah sejati. Sudah merasa parminggu nautusan. Tetapi dalam kehidupan kita tidak melakukan apa-apa. Dangadong hasitongan, dangadong hadaulaton. Alani idok iturpuhon ikon uhuman ni debataro nasida di ayat 27. Jadi teguokku mahamu terbuang dao. Salpu sian Damaskus ninna Jehovah debata zebaut guarna. Kepastian doi. Hata ni debata iya dan amen. Ikon buanon ni debata nasida tu bangsa nasing asamar siajar nasida muse mengevaluasi sejauh mana kehidupan mereka sebagai umat yang terpilih. Saat rodi dia do diradoti nasida ngolu nasitong dia dopan ni debata. Mereka perlu mengevaluasi. Bahkan duduk di sudut ruangan dikatakan untuk merenungkan, apakah aku losing my religion? Nang magodo ugamoku haporsyoku. Maka iturpuk tope dingolus gano fari identitas itu perlu. Alai molo sutarida dusiat parange, identitas itu hanyalah identitas yang tak berarti apa-apa. Halak na porseya doau, halak Kristen doau, alai di parange daong. Dingolus gano fari tidak. Berarti mungkin saja Kristen KTP, Kristen identitas. Alai sasitong na losing my religion. Namago gamuku. Rakubo to be. Toho do piao porsea. Toho do piao akan aposo ni debata. Toho do piao parhalado ni debata. Toho do piao ruas ni debata na pinilit ni Jehovah. Selalu ada perasaan benar. Parsombau, parminggu doau, parkor doau. Tetapi bukan itu. Ibadah kita tidak tinggal di gereja, tapi harus sampai pada kehidupan setiap hari. Hidup yang benar di hadapan Allah. Mangolu hombartulomo ni rohani debata, marsiurupan mangolu hombartulomo ni rohani debata, asa sahat ro di haroro ni Tuhani, arina parpudi. Sehingga hari Tuhan yang kita nantikan bukan hari penghakiman yang akan menjerumuskan kita pada kematian. Tetapi hari Tuhan yang kita nantikan adalah hari yang penuh bahagia. Alaniaha, ala nang porsea, jala si tonga mangulu, di ngulu si ganopari. Alai molo daong hanguluhon ha porsea ni. Ba, tarajubu do ende namandok, namonangido, muse, butong mangaton, parbu ni hau hanguluani, molo benget.
Molo daong, bah, ngata boto. Sangon dia do si jalo otta, ala sota hanguluhon hapor siaon na mangulu, ngolu na sitong dia dopan ni debata. Jadi tu sido upikir kami ditogi hotur pohok kita, asa mangolu sitong dia dopan ni debata, marhadaulaton, dijolo ni debata, parsombau na sitong dia dopan ni debata. Evaluasi diri, seperti apa kehidupanku, evaluasi peribadahan, evaluasi parsombaun, ngai dia au. Ima ho pikir kami amanginang anggiat boy mangurupi hita.